25 октябрьдә Республика Җәмәгатьчелеге, Башкорт интеллигенцияһы, күренекле башкорт тел белгесе, киң билдәле галим-тюрколог, талантлы язучы, филология фәннәре докторы, профессор, Башкортостандың атҡаҙанган фән эшмәкәре Жәлил Ғиниәт улы Кейекбаевтың тыуыуына 110 йыл тулыуын билдәләй. Ҡаран йылға ауылы тауҙар араһында, бик йәмле урында урынлашҡан. Ә инде хатта йәйен дә теште ҡамаштырып торған йылға һыуын борон шифалы һыу тип тә йөрөткәндәр. Имеш, бер һуҡыр уҙғынсы йылғаға төшөп, битен йыуғас, күҙҙәре асылып китә. Ауылдың исеме лә ошо йылға хөрмәтенә Ҡаран йылға тип атала. Күпме ваҡиғалар, ни генә кисермәгән ошо ябай ғына бәләкәй ауыл. Башҡорт халҡы элек-электән кеше ете быуынын белергә тейеш тип иҫәпләгән. Оло быуын үҙҙәренең ата-бабалары тураһында буындан буынға һөйләп ҡалдырған булған. Кейекбаев фамилияһы кесе табын ырыуы башҡорттарының күренекле вәкиле Кейекбай Ишемйәров атлы узамандан башлана. Кейекбаев үҙе 1812 йылғы француз яуында ҡатнашып, халыҡ араһында хөрмәт ҡаҙанған була. Кейекбайҙың 4 улы була: Януғаҡ, Мөхәммәтдәмин, Ғабделхалиҡ, Кинйәбай. Улар араһында бай, уҡымышлы, хәллеләре лә була. Шуға күрәлер, ҡара репрессия башланғас, Януғаҡ менән Кинйәбайҙың ейәндәре фамилияларын үҙгәртеп, Януғаҡов, Кинйәбаев булып китәләр. Мөхәммәтдәминдең улы Заһидулланың ейәне Сәйфулла ла Заһидуллин булып китә. Кейекбаев булып, Ғиниәтулла олатай ғына тороп ҡала. Жәлил Ғиниәтовичтың һеңлеһе Фатиманың ҡыҙы Суфия Вәлиева әсәһенең һөйләүҙәренән, әсәйен һөйләүенсә, уның атаһы Ғиниәтулла Кейекбаев заманына күрә бик уҡымышлы, алдынғы ҡарашлы, дини кеше була. Уның ауыл тарихы, шәжәрәләр яҙылған, үҙенең донъяға фәнни ҡараштарын сағылдырған ҡалын ҡул яҙма дәфтәре лә була, тип иҫкә ала. Батша армияһынан ул грамота менән әйләнеп ҡайта һәм Мырҙаҡай исемле кешенең Ғарифә тигән ҡыҙына өйләнә. Ғиниәт менән Ғарифә Кейекбаевтарҙың ғаиләһендә 1911 йылдың 25 октябрендә бер ир бала донъяға килә. Шул саҡта берәү дә киләсәктә уның башҡорт фәне, мәҙәниәте күгендә Салауат Батыр, Аҡмулла, Мөхәммәтсәлим Өмөтбаев, Мәжит Ғафури кеүек яҡты йондоҙ булып балҡыясағын күҙ алдына килтермәгәндер. Ата-әсә сабыйға оло бәхеттәр юрап, ҙур өмөттәр бағлап, бөйөк, данлы, шөһрәтле мәғәнәһен биргән Ғабделҗәлил тигән исем ҡуша. Уларҙың өмөтө аҡлана. Жәлил Ғиниәт улының яҙмышы ысынлап та ҡояшлы, шөһрәтле була. Ишкә ҡуш тигәндәй, халҡыбыҙҙың ғорурлығы, милләтебеҙ уҙаманы Жәлил Ғиниәт улының дан шөһрәтенә, уның ырыу ҡәрҙәштәренең дә хеҙмәте нур өҫтөнә нур өҫтәп, ғорурлығыбыҙҙы тағы ла сағыу, балҡышлы итә. Ғабделҗәлил ғаиләлә беренсе бала була. Бәләкәй сағында бер өй урынында уйнап йөрөп, тубығын ауырттырғас,
Һуңынан ҡултыҡ таяғы менән йөрөр була. Тик Мәскәүҙә операция эшләтеп ҡайтҡас ҡына, һылтыҡлап, бер таяҡ менән йөрөй башлай. Ул бәләкәйҙән сос, шуҡ була. Күрше ауыл Мырҙаҡайҙа Сабир хәҙрәттең дини мәктәбендә бер ҡыш уҡығас та, был ваҡытта уға нейбары 6 йәштәр самаһы була, ул Ҡөрьәнде яттан белгән. Бер мәл атаһы менән ауыл мәдрәсәһенә килгәс, рөхсәтһеҙ ололар алдына сығып, Ҡөрьән уҡып ебәрә. Бәләкәй бала бәлки аңлап та етмәгәндер. Барса оло кешеләр хайран ҡала. Малайҙың түбәтәйе хәйер менән тула. Әммә Байғонто тигән ҡартҡа был оҡшамай. Ул малайҙы сикәләп ебәрә. Ошо ваҡиғанан һуң бала мәсеткә йөрөмәҫ була. Сабир хәҙрәттә бер йыл уҡығас, Жәлилде аталары усолкаға, урыҫ мәктәбенә уҡырға илтә. Тирә-яҡта уны белгән знакомдары күп була. Шуларҙың береһендә Мальцев фамилиялы белештәрендә ҡалдырып китә. 8 йәштәрҙәге бала дәрестән һуң ҡултыҡ таяғы менән ауылдан килеүселәр булһа, ултырып ҡайтырға, баҙарға сыға икән. Тәүҙә урыҫ телен белмәүҙә, ҡултыҡ таяғы менән йөрөгәс башҡа малайҙарҙың йонсотоуы ла тамам аптыратҡандыр инде. Ҡайтҡас, ул тура өйгә инмәй, йә аҙбар башында, йә мунсала ҡунып йөрөй. Ә ҡыштың бер көнөндә иһә, бесән араһында йоҡлап, саҡ һәнәккә ҡаҙалмай ҡала. Әммә бала күңелендә атайҙың ҡатылығы ла, кешеләрҙең тупаҫлығы ла тормошҡа рәнйеү ҡалдырмай. Һуңынан уны ошо саф йөрәклеге, хеҙмәт һөйөүсәнлеге, маҡсатына ынтылыусанлығы яңы баҫҡысҡа әйҙәй. Усолканан һуң Маҡарҙа уҡый. Артабан Өфө педагогия техникумына уҡырға алалар. Һуңынан инде Мәскәү. Бер уйлаһаң, төпкөл генә ауылдан сыҡҡан ауыл малайының ул заманда Мәскәүҙә уҡыуы үҙе бер ғәжәп. Әммә мәркәздең үҙенә үк барып етһә лә, уны тыуған яғы һәр саҡ үҙенә тартып торған. Белеме, дәрәжәһе ҙур булһа ла, һауаланыу тигән сифат булмай Жәлил Ғиниәт улында. Бәлки, Рәшит Шәкүр яҙыуынса, ысынлап та, ҙур кешеләр генә һәләтлелер бындай кеселеклелеккә һәм кешелеклелеккә. Жәлил Кейекбаев республикала Николай Константинович Дмитриев башлап ебәргән башҡорт тел ғилемен дауам иттереүсе һәм артабан уңышлы үҫтереүсе, ошо фәнде юғары талаптарға яуап бирерлек хәлдә ойоштороусы. Үҙенең ғилми етәксеһе профессор Николай Константинович Дмитриев менән Жәлил Кейекбаев уҡытыусыһының вафат булыуына тиклем хат алыша. Бер хатында Дмитриев: «Мы хотим предложить вашу кандидатуру на должность директора Московского института иностранных языков. Там создали кризис, а подходящих кандидатов нет. Отпустят ли вас? И кому об этом надо писать? Если это пройдет, то мы будем очень рады, типьяда. Әммә ғалим тыуған иленә, үҙенең эшенә тоғро ҡала». Жәлил ағай Кейекбаев тураһында яҡташы Мәҙинә Ғибәҙуллинаның иң матур хәтирәләренең береһе булып уйылып ҡалған. 1950 йыл. Мин урта мәктәпте тамамлағас, Өфөгә Тимирязев исемендәге педагогия институтына уҡырға индем. Бына шул йылдарҙа башҡорт теле һәм әҙәбиәте факультетында төп фәнде башҡорт телен Жәлил ағай уҡытты. Көн һайын ҙур күн портфелен тотоп, бер аҙ аҡһаңҡырап, йылмайып килеп инер ине лә, уға ғына хас яғымлы тауышы менән иҫәнләшер ине. Шул тиклем күнегеп, яҡын туғаныбыҙ кеүек күреп киткәнбеҙ. Берәй көн лекцияға килә алмаһа,
Ул бик күп җәмәгать эшләре башкара ине. Ни булды икән дип хәвефләнеп көтә торгайнык. Бер вакытта тавышын күтәрмәй искәртү яһамас. Әмма тиешен истә калырлык итеп әйтер. Лекцияларга илке халкы йөргәндәрде семинар занятияларында кызартыр ине. Зачет, имтихан вакытларында безгә дә үз фикерләребезне әйтергә мөмкинлек бирә. Җаваптан канәгать кала. Әйе, вәт шулай шул ул, дип ратлап куя. Бына шулай. Үз-үзен тотуы, талиптарга карата талапсан да, кешелекле дә булуы, инсафлыгы өчен уны бөтәбез дә бик ихтирам иттек. Ысын мәгънәһендә полиглот буларак, Җәлил Киекбаев күп телдәрне яхшы белгән була. Үзенең теориясын исбатлау өчен мәшһүр телсе Урал-Алтай телләренә караган 50-нән ашыу тел һәм диалект материалдары файдалана. Уларны математик логикага нигезләп, кыска гына вакыт эчендә бұл проблема буенча бихисап хезмәттәр, монографиялар калдыра. Галимдин музеенда уның кул язмалары, үзенең искәрмәләре, билдәләмәләре менән гыйльми хезмәтләренең нөсхәләре саклана. 1972 елда Җәлил Киекбаевтан Урал-Алтай тел белеменә имеш исемле китабы басылып чыга. Бұл хезмәтендә профессор Киекбаев Урал-Алтай телләренең генетик, ягъни материаль кардәшлеген билдәлелек һәм билдәлелек теориясы нигезендә исбат итә. Урал-Алтай телләренең структур дөйемлеге Җәлил Киекбаевтан 60-нчы елларда язылган башка хезмәтләрендә дә яктыртылган. 1967 елда Мәскәүдә төрки телләрнең тарихи грамматикаһын төзү буенча симпозиум сакырыла. Симпозиумда Җәлил Киекбаев Урал-Алтай телләренең кардәшлеге хакында доклад менән чыгыш яһай. Симпозиум эшенә йомгак яһаганда атаклы türkolог академик Кононов Киекбаевтың хезмәтенә югары баһа бирә. Төрки һәм Урал-Алтай телләренең тарихы 200 елдан ашыу өйрәнелә. Буның өчен төрле юлдар, методтар кулланылды, ләкин уларның берсе дә теләгән һөҗүмдәгә килтермәде. Һуңгы елларда Өфөлә профессор Киекбаев һәм уның мәктәбе был өлкәдә зур уңыштарга ирешкән. Бұл бәхәсһез факт. Шулай булгач, безнең бөтәбезгә дә Киекбаевтың хезмәтләрен һәм уның эш методтарын өйрәнергә, уның мәктәбе менән танышырга кирәк. Башка юлды мин хәзер күрмәйем, ди ул. Җәлил Гыниятович профессор исемен горур йөртте. Уга тап төшермәне. Фикердәш булмаган кешеләргә өлеш ашатманы. Улар алдында көлкегә калманы. Ди шәкерте һәм коллегасы Гали Сәйитбаттал. Бына бер эпизод. Университет күләмендәге бер зур йыелышка Җәлил Гыният улы берничә минутка һуңлап килде. Уны председательлек итүче партком секретаре Кныш күреп кала, профессор иптәш, тәртипһезлек, баҫалҡыһыҙлыҡ күрһәтәһегеҙ бит, тип иҫкәртеү яһай, көслө тауыш, интонация менән. Ләкин ағай бер ҙә ҡурҡып, ҡаушап ҡалмай. Рәйескә баҫҡан килеш: «Юҡ, хөрмәтле Валентина Павловна, мин түгел, һеҙ халыҡ алдында баҫалҡыһыҙлыҡ күрһәтәһегеҙ. Мәктәп уҡытыусыһы була тороп, профессорға замечание яһап, тейҙә, һин дә мин буш урынға барып ултыра». Залдағы халыҡтың көлөүе бер нисә минут дауам итә. Җәлил Ғиният улы ысын мәғәнәһендә интеллигент кеше була
һәр саҡ үтә баҫалҡы һәм ябай, һәр кешегә ҡарата иғтибарлы, изге күңелле һәм кешелекле. Шуға күрәлер, уның һәр республикала ысын дуҫтары һәм таныштары күп була. Уларҙың һәр береһе менән тығыҙ бәйләнештә була. Илебеҙҙең ҙур ғалимдары Серебренников, Кононов, Ширалиев, Баскаков, Аристе, Кенесбаев, Абдуллаев, Йәләй, Зәкиев, Юлдашев һәм башҡа бик күптәр менән йылы аралашып, дуҫлашып йәшәгән. Ул атаҡлы немец яҙыусыһы Фридрих Вольф менән бик яҡын мөнәсәбәттә булған. Оло ғалим ғәҙәттә йомарт була. Үҙ ғилми асыштарын башҡалар менән уртаҡлаша. Университетта ул эшләгән йылдар башҡорт тел ғилеме кафедраһына ҡасан инһә, бер үк күренеште күҙәтергә мөмкин ине. Тел шәкерттәре, остаздары хаҡында. Жәлил Ғиниятович аспиранттары менән уларҙың һәр ҡайһыһының үҙ телендә мордва, сыуаш, мари, удмурт, яҡут, бурят телдәрендә гәпләшеп, консультация үткәрер. Ул иҫән саҡта һанап киткән телдәрҙең күпме вәкиле Башҡорт дәүләт университетында кандидатлыҡ диссертацияһы яҡланы. Кафедраның шулай уҡ сит ил ғилми үҙәктәре менән бәйләнеше лә киң була. Жәлил Кейекбаевтың мемориаль-биографик йорт музейында ғалимға атап яҙылған хаттар һаҡлана. Улар уның ғилми эшмәкәрлеген һәм бай етмәҫкеле тормошон тулыраҡ күҙ алдына килтерергә ярҙам итә. Туғандаш республикаларҙан кандидатлыҡ йәки докторлыҡ дәрәжәһенә дәғүә итеп яҙылған авторефераттар, уларға ғалим яҙған рецензиялар бар. Улар иң ҡәҙерле экспонаттар, дуҫлыҡ иптәрен күрһәтеүсе сығанаҡтар. Ғалимдың 1967 йылдың 27 мартында яҙған хатында туғандаш республикаларҙың йәш ғалимдарына күрһәткән ярҙамы, ихтирамы, хәстәрлеге, дуҫлыҡ тойғолары, башҡа телдәргә ҙур һөйөү менән ҡарағанлығы күренә. Ҡәҙерле Леонид, хатығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Яуапты хәҙер үк бирергә ашығам, сөнки онотоп ҡуйыуым ихтимал. Һеҙҙең планығыҙ татар-мари телдәренең лексик параллелдәре буйынса эшләү икән. Ысын күңелдән тәбрикләйем. Мари һәм татар телдәрен сағыштырып өйрәнеүҙе һеҙгә хәҙер үк башларға кәрәк. Әгәр ҙә һеҙ удмурт һәм мордва, фин һәм уғыр, мари һәм татар телдәренең факттарын иҫәпкә алып, сағыштырып өйрәнһәгеҙ, бигерәк тә яҡшы булыр ине. Беҙ Урал Алтай йыйынтығын сығарырға йыйнабыҙ. Һеҙҙең беренсе күҙәтеүҙәрегеҙҙе лә ошо йыйынтыҡта күрергә мөмкин булыр. Беҙгә грамматика буйынса сағыштырып өйрәнеү кәрәк. Мин һеҙгә һис кисектермәйенсә мари теле менән шөғөлләнеүҙе тәҡдим итәм. Сөнки уның буйынса әҙәбиәт күп. Йәки һеҙ Йошкар-Олаға барып, унда белгестәр, телселәр, диалектологтар менән һөйләшә алаһығыҙ. Мәҫәлән, профессор Тенгиров, Галкин, Итәнбаевтар менән. Йошкар-Ола һеҙҙән йыраҡ түгел. Мин атап әйткән профессорҙар һеҙгә кәңәштәре менән ярҙам итерҙәр. Бер уңайҙан әҙәбиәт менән танышырһығыҙ. Һәр хәлдә һеҙ мари телен ғәмәлдә беләһегеҙ, һеҙгә еңел булыр. Материалдарҙы мари һәм башҡа фин-уғыр телдәре буйынса йыйырға кәрәк. Һеҙҙе тиҙҙән раҫлаясаҡтар, мин һеҙгә шул шатлыҡлы көндәрҙе теләйем. Һеҙ Йошкар-Олала Тенгировта, педагогия институтында йәки Галкинда, мари ғилми тикшеренеү институтында урынлаша алаһығыҙ. Үҙегеҙҙең киләсәк яҙмышығыҙ тураһында ла уйларға кәрәк. Ҡазан тел, әҙәбиәт, тарих, фәнни тикшеренеү институтында хәҙергә урын юҡ тиҙәр. Ләкин унда һеҙ тик татар теле буйынса ғына эшләй алырһығыҙ бит. Һеҙгә һис һүҙһеҙ, үҙ туған телегеҙ буйынса шөғөлләнергә кәрәк.
Бөтә күңелдән уңыш һәм һаулык теләйем. Сәлам менән һеҙҙең Кәйекбай. Табын имзаһы менән яҙыша башлаған шағир үҙ халҡын, тыуған ерен, тыуған илен данлай. Жәлил Кәйекбаев киң ҡатлам уҡыусыларға таныш булған һәм бик оҫта тел менән яҙылған повестарын, хикәйәләрен, балалар өсөн әкиәттәрен, шиғырҙарын, ҡобайырҙарын, публицистик әҫәрҙәрен, тәржемәләрен мираҫ итеп ҡалдыра. Жәлил Ғәниәт улы 100 йыл тигән роман яҙырға ултырыуын телгә ала. Уның сюжетын, тарихи документаль нигеҙен, образдарын һөйләй торған була. 100 йыл, аҙаҡ беленеүемсә, уның киң билдәле «Туғандар һәм таныштар» романы ерлегендә үҫеп сығырға тейеш ине. Шулай да, әҙиптең яҙылып өлгөргән тиклем баҫылып сыҡҡан «Туғандар һәм таныштар» романы үҙе генә лә башҡорт прозаһында үҙе бер күренеш һәм халҡына әйтер һүҙе булды. Ҙур социаль-психологик йөкмәткелек, эпик масштаблы, үҙенсәлекле идея художество концепциялы полотно рәүешендә ҡабул ителде, тип яҙып ҡалдыра тәнҡитсе Әнүр Вахитов. Ниндәй бай йөкмәткелек, оло хәстәрлек, атайҙарса кәңәш биреү хисе менән һуғарылған хат. Улай ғына ла түгел, туғандаш, ҡәрҙәш телдәргә ҙур хөрмәт, иғтибар, телдәрҙең үҫешен тиҙләтеү йөҙөнән шул милләт йәки халыҡтың тел ғилеме юлына яңы аяҡ баҫҡан йәш ғалимдарына юл күрһәтеүсе маяҡ табылған ул. Интернационализм тойғоһо, дөйөм эшкә, фәнгә хеҙмәт итеү шул йылдарҙағы хат алышыуҙарға хас миңә. Унда Жәлил Кәйекбаевтың һымы, изге күңеле, алсаҡлығы, эскерһеҙлеге төҫмөрләнә. 30-нсы йылдарҙа әҙәби ҡушамат модала ине. Шиғыр авторымы ул, бер нисә юллыҡ хәбәр авторымы, барыбер аҙағында ҡушаматын ҡуйыр ине. Ғәҙәттә ул тыуған ергә, йылғаға бәйле, әйтәйек, Йәнәби, Төхвәт Йәнәби ауылы исеменән, Һөйөндөк, Дауыт Юлтай ҡушаматы, яҙыусы тыуып үҫкән яҡтағы йылға исеменән. Әммә бөткөһөҙ күп ҡушамат араһында береһе ғәйри тәбиғи ине. Күренеп тора, ҡушамат авторҙың ырыу исеменән алынған. Табын һүҙе бар. Тик ниңәлер ырыу исеменә йәнә бер һүҙ өҫтәлгән. Табынлы ғына түгел, кәлсер табын, тип ғәжәпләнгән Әмир Чаныш. Мәгәр тап ошо ырыуҙан булған егеткә, һуңынан байтаҡ йылдар үткәс, ул топонимика менән шөғөлләнә башлағас, ырыу шифрының серен асырға яҙғайны. Ир егеттең асылын аҡыл тәрәнлеге менән күңел байлығы билдәләй. Жәлил Ғәниәт улына быларҙың икеһен дә мул биргән тәбиғәт. Әлегәсә һүҙ аҡылы һәм эрудицияһы тәрәнлеге хаҡында барҙы. Ләкин ул бай күңелле, төрлө талантҡа эйә кеше булған. Нигеҙҙә телсе булған ғалим ниндәй гүзәл ҡобайырҙар ижад иткән, «Туғандар һәм таныштар» исемле атаҡлы роман яҙған. Ә мандолиналар нисек виртуоз уйнаған ул. Башҡорт халыҡ йырҙарын йырлау оҫталығында уға тиңләшкән йырсы кирәк булғандыр. Жәлил Ғәниәт улы башҡорт көйҙәрен ғәжәп оҫта башҡарған була. Быға иғтибарһыҙ ғына ҡарай. Үҙен яҡшы йырсылар иҫәбенә индермәй торған. Башҡорттоң йырлай белмәгән кешеһе юҡ. Шуға күрә һин унан йырлай беләһеңме? Йәки һин фәлән йырҙы башҡара алаһыңмы? Тип һорама. Башҡорттоң үпкәләүе ихтимал, ти Жәлил ағай.
һәм ни өсөн шулай булуын үҙенсә аңлатып та бирә икән. Башҡортостан бит ул бик ҙур урмандарҙан, иркен ҡырҙарҙан, бейек тауҙарҙан тора. Башҡорт ҡайҙа ғына барһа ла һөйләмәйенсә йөрөмәй. Тартынып торорға янында башҡа кешеләр ҙә булмай. Йырсыларҙы тыңлап ләззәтләнеүгә ҡарағанда, күберәк үҙе моңланып, күңелен йыуата. Шулай, һәр кешенең йырлауы быуындан быуынға күсеп, ғәҙәткә инеп китә, тиер булған. Профессор Жәлил Ғиниәт улы Кейекбаевты замандаштары, билдәле шәхестәр һәр ваҡыт хөрмәтләп иҫкә алған. Ғиндулла Шәйәхмәтов, Жәлил Кейекбаев музейын ойоштороусы, Рәсәй мәктәптәренең атҡаҙанған уҡытыусыһы. Бөгөн шуныһы ҡыуаныслы. Оло әҙиптең исеме бөтә донъяға билдәле ҙур ғалимдың аҡыл емеше, әҙәби, ғилми мираҫтары халҡыбыҙҙың күңеленә үтеп инеп, рухи хазинабыҙ булып, йөрәгендә мәңгелек урын яулай. Жәлил Кейекбаевтың иң изге уй-хыялдарының береһе башҡорт теленең йәмғиәтебеҙҙәге күп төрлө, ҡатмарлы мөнәсәбәттәрен хәл итеү процесында ҡулланыу өлкәһен киңәйтеү, ижтимағи ролен юғары күтәреү булды. Ғиниәт Ҡунафин, филология фәндәре докторы, профессор, Халыҡара Төрки академияһы академигы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре. Күңеленең сафлығы, яҙған фекерҙәренең дөрөҫлөгө, әйткән һүҙҙәренең хаҡлығы һәм ихласлығы, оптимистик рухы, халҡы һәм тыуған иленә бөтә көсөн биреп хеҙмәт итеүе менән киң йәмғиәтселектең иғтибарын үҙенә йәлеп итте. Фән һәм әҙәбиәт донъяһындағы мөһабәт бейеклектәрҙең береһенә әүерелде Жәлил Ғиниәт улы Кейекбаев. Уның шөһрәтле талант эйәһе булыуы айырыуса фән донъяһында күренде. Башҡорт тел ғилеме үҙенең бөгөнгө ҡаҙаныштары, киң илебеҙ сиктәрен ашып, донъя күләмендә танылыу табыуы менән күп йәһәттән уға бурыслы. Ғәли Сәйетбатталов, филология фәндәре докторы, профессор, Башҡортостан фәндәр академияһының ағза корреспонденты, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған фән эшмәкәре. Океанда балыҡ нисек йөҙгән булһа, Жәлил Ғиниәт улы Кейекбаев та фән диңгеҙендә шулай ҡолас ташлап йөҙә ине. Кешелек йәмғиәтендә шундай бер объектив законлылыҡ бар. Ниндәй булһа ла халыҡ йәки милләт араһынан 100 йылға бер тапҡыр айырыуса талантлы, хатта бөйөк шәхестәр сығып тора. Бындай кешеләрҙе ғәҙәттә халыҡ улы йәки халыҡ ҡыҙы тип йөрөтәләр. Был бөйөк исемде Жәлил Ғиниәт улы Кейекбаевҡа ҡарата ла ҡулланырға мөмкин. Жәлил ағай, тағы ла һиңә елдек. Беҙ, һинең шәкерттәрең, уҡыусыларың, һине хөрмәтләүсе өфөләр, яҡташтарың, һинең иҫтәлегең алдында баш эйәбеҙ. Ғафури төйәге, киңерәк әйткәндә тарихи табын ере, изгелекле, уңдырышлы тупраҡ. Унан тик гүзәл шәхестәр генә яралырға хаҡлы. Киләсәк тағы яңы Жәлилдәр, яңы Әнүрҙәр, яңы Ғиниәттәр тыуҙырыуына иманыбыҙ камил.
Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе Әхмәт Сөләйманов, референт Сәүия Әгъзамова. Халыкты халык иткән төп күрһәткечләрнең береге ул туган тел. Туган теле булмаган халык булмай. Шуңа ла башка телләр арасында үзенең туган телен күтәргән, уны галим буларак өйрәнеп, артабанғы үсешенә йогынты яһаган шәхестәр гыйльми хезмәттәре менән иң элек туган телен күрә, күтәрә, туган теленә һәйкәл куя. Туган телдең байлыгын, моңлы яңгырашын яраткан галим башкорт телен белү генә йетмәй, уга гашыйк булырга кирәк дип исәпләгән. Телде яратырга, кадерләргә, уга карата игътибарлы булырга сакырган. Ардаклы галим һәм күренекле язучы Җәлил Кәекбаев үзенең «Әсә теле тәрбия коралы» исемле мәкаләһендә туган тел һәм әдәбият дәресләрендә укытучы әсә теленә тәрән һөю тәрбияләй. Әсә теленә һөю тәрбияләү үз халкыңа мөхәббәт тәрбияләү менән бер дип язган. Гомумән, галим үзенең тикшеренүләрендә тел тарихын халык тарихы күзлеге аша үткәреп күрһәткән. Минең бурыс Урал Алтай телдәре туганлыгын тел фактлары аша һөйләп бирү дип исәпләгән профессор. Төрки филологияһын өйрәнүче галимдар күп кенә фәнни нигезләүләрендә Җәлил Ганият улы Кәекбаевтың караштарына таяна. Профессор Кәекбаев тел гыйлеме өлкәһендә бөтә төрки халыклары телдәренә кагылышлы бик мөһим һорауларны нигезләгән, кире каккысыз итеп раслаган. Шул сәбәпле галимдың караштары бүген дә актуальлеген югалтмаган. Кеше үлә, исеме кала. Ошо төрки мәкален Җәлил Кәекбаевка арнап әйтү бик урынлы булыр иде. Уның кебек күренекле телсе галим, педагог, талантлы язучы, туган теленә, фәнгә тогры кешенең исеме тарихта бер вакытта ла онытылмай. Туган ереннән, халкыннан, теленнән башка яшәй алмай. Гомер буена халкына хезмәт иткән, фәндә хазина булган Җәлил Кәекбаев безнең күңелдә лә мәңге каласак. Кеше гомеренең асылы үтелгән юлларның, яшәлгән елларның күплеге менән түгел, башкарган эшләрнең күләме, әһәмияте менән билдәләнә. Җәлил Кәекбаевтың гомере лә халыкка, фәнгә күрһәткән хезмәте менән кадерле һәм котлангыс.